Quelqu'un le voit ? À vos pièces ! C'est dangereux ? Edward ? Être corsaire, c'est dangereux ? C'est pour ça qu'il paie si bien. Mais il y a la marine royale. Tu toucheras une bonne solde entourée d'hommes d'honneur. Au diable, la marine royale. Pour chaque shilling que je gagne, le commandant en prend 600. C'est pas comme ça que je ferai fortune. Qui te demande de faire fortune ? Je veux pas faire fortune, Caroline. Je veux juste pouvoir manger à ma faim. Je veux un toit solide au-dessus de ma tête. Je veux une vie décente. Tu seras parti avec ces corsaires. Combien de temps ? Un an, je dirais. Deux, tout au plus. D'accord. Pas plus de 2 ans. Promets-le-moi.
Ça t'a plu à toi aussi? La Havane. Il faut que j'aille à la Havane. Eh ben, j'ai plus qu'à nous construire un navire. Je te paierai. L'or, n'est-ce pas ce que veulent tous les pirates? 1 000 000 d'escudos. Je t'écoute. Alors, tu vas m'aider, oui ou non? Et t'as tout cet or sur toi, bien sûr. Misérable chien de pirate! Je vais t'avoir, sale anguille! Allez, mon ami! On est parti du mauvais pied! La Havane est à plus de 100 lieues! Tu vas quand même pas y aller à pied! Où est-ce qu'il court comme ça? Suis-moi et tu perdras la vie! On devrait pouvoir s'entendre, non? Seigneur Duncan Walpole, j'accepte votre généreuse proposition et attends votre venue avec impatience. Si vous détenez les informations que nous désirons, nous vous récompenserons amplement. Votre visage m'est certes inconnu, mais je crois pouvoir reconnaître la tenue qui a rendu votre confrérie si tristement célèbre. Par conséquent, gagnez en toute hâte, Lab.
Je vous assure que vous y serez reçu comme un frère. Votre très humble serviteur, gouverneur Laureano Torres y Ayala. Monsieur Walpole, allons toucher votre récompense. Schooner fera parfaitement l'affaire. Kingston, nous avons ordre de réquisitionner le navire de ce gros balourd. Pardon ? Kingston ? Non, non, nous allons à la Havane. Je ne suis qu'un simple marchand. Silence, sale pirate ! Tu seras pendu pour ce que tu as fait ici. Monsieur. Je n'ai pas pris part à cette attaque. Nous avons mouillé pour faire de l'eau et embarquer des vivres. Le crâne. Prenez mon sucre, prenez tout ce que vous voudrez. Ah, je vous paierai tout ce que vous voudrez. Mon Dieu! Oh mon Dieu! Prenez mon sucre, prenez tout ce que vous voudrez. Ah, ah, je vous paierai tout ce que vous voudrez. Le ciel soit loué, monsieur. Vous m'avez sauvé. Tous mes remerciements. C'est le tien ? C'est mon navire, oui. Mais voici son malheureux capitaine. Et je ne connais rien à la navigation. Je le piloterai moi-même, ne t'en fais pas. Vous ne comptez pas vous enfuir à son bord, dites. Je suis Duncan. Quel est ton nom, mon ami ? Steed. Steed Bonnet. Eh bien, monsieur Bonnet, que ceci reste entre nous. Mais je suis en mission secrète pour Sa Majesté. Dieu veille sur lui, et je dois rejoindre la Havane au plus vite. Ah, vous me voyez soulagé, monsieur. La Havane est aussi ma destination. Nos destins nous réunissent. C'est la chance, mon ami. Oh, vous me rassurez, monsieur. Quand je vous ai aperçu, j'ai bien cru avoir affaire à un pirate. Ah oui ? Oui, vous avez une démarche assez peu commune. Rapide et aisée, si je puis me permettre. Vous m'avez flanqué la fosse. Mais, tout bien considéré, je crois que cette journée a plutôt bien tourné, n'est-ce pas ? Ça pourrait être pire, Bonnet.
Bienvenue à bord, Duncan. Ce n'est qu'un modeste schooner, mais il convient idéalement au convoyage des marchandises de ma plantation. Un beau navire. Le vent a forci. On ferait mieux d'envoyer toute la toile, non ? Ah, sentir le vent dans mes cheveux et le parfum de l'océan dans mes narines. Cette odeur brute me réconforte. Elle m'évoque tant de possibilités. J'aime ta manière de voir les choses, Bonnet. Attention au grain, serrez un peu. Déferlez jusqu'au dernier pouce. Nous voguons à belle allure, Duncan, n'est-ce pas? Perroquet, cacatoi, Bonnet. Toute la toile, en route! Vous êtes un marin né, Duncan. J'ai déjà eu l'occasion de faire mes preuves à la barre, durant 2 ans parmi les corsaires. Dieu du Saint-Ciel, votre vie respire l'aventure, mon ami. Tant de péripéties, c'est merveilleux. C'est vrai que j'ai vu mon lot de choses étranges. Excellent travail. On est sur la bonne voie.